UDirks ufake isicelo esingxamisekileyo kule nkundla ecela ukuba abuyiselwe kwisikhundla sakhe kwiSCOPA ukuze emva kokuba enqunyanyisiwe emsebenzini ngumbhexeshi walo mbutho ePalamente. UDirks ufuna kuphandwe uMongameli Ramaphosa ngezityholo zokuba unolwazi lamalungu ombutho asebenzise iimali zikarhulumente kwimisebenzi yombutho. Kodwa inkundla isikhabile isicelo sikaDirks isithi asingxamisekanga. It follows that the application needs to be struck from the roll for the lack of urgency with costs. In the result, the following orders made. The application is struck from the roll with costs. Umbutho we-ANC uzikhabile izityholo zikaDirks zokuba isigqibo sokumnqumamisa emsebenzini asikho semthethweni. Those are decisions made by the ANC about how it will utilize its human resources in Parliament. Today, it may elect that Mr. Dirks should be in SCOPA. Tomorrow, it may elect that he should be in Home Affairs. But that is an entirely party political decision. iPalamente neSCOPA besithe ngaphambili baza kuthobela nasiphina isigqibo esithathwa inkundla ngexesha umongameli ebengekaphenduli. The frames were totally impractical for us, and the clients did file the notice to abide very late, and the presidency, we could not reach instructions from them yet. Ikomiti yeSCOPA ibiza kudibana ngale njikalanga ukuze iqwalasele isikhalazo sikaDirks ngakumongameli. Ulelani Philip, SABC News eKapa. Kusenjalo emva kwengxoxo-mpikiswano eshushu ePalamente eqalisa kunina namhlanje amalungu ekomiti yenkcitho karhulumente agqibe ekubeni unganyathelwa lombandela oshicilelo lwentetho kamongameli Ramaphosa apho wacatshula isijongo wakhe umlomo ukuba unolwazi ngemali yabahlawuli berhafu echithwa kumaphulo amaqela ezopolitiko. Le komiti itsho isithi nakanjani makalinikwe ithuba umongameli azochopha ichaze. We are duty bound as the committee to look into matters which have got a direct bearing on the public purse, appreciating that it is at times through accident or coincidence that we will stumble upon information. Kwakule nhlanganiso usihlalo weSCOPA ukwabhengeze inguqu ezenziwe yiANC kwigqiza lamalungu ayo kuyo nezibandakanya ukukhutshwa kwamnumzana Dirks kuyo.